E aña aki nos tin total 46 grupo. Nos tin gruponan di 2, 4 y 6 participante. E ta total e ta si mi no ta erra 260 participante ora. E manera cu e carera ta, ta cu bo tin 12 ora pa core. Anto den cada e gruponan cu ta coriendo mester dal mas hopi buelta posibel den e 12 ora. Dus e ta importante mane pa bisa ami cu bo ta den un grupo di 4. Ami ta cuminsa, mi ta bisa bo ok, mi ta core 2 buelta. Abo despues nos di 30, nos ta cambia, abo ta bay tira 2, 3 buelta asina. Asina tin keda, anto esunnan cu tin mas hopi buelta den e 12 ora, esunnan cu ta gana den e categoria. Ayera nos tabata tin e stridernan. Strider ta e muchanan cu ta core balance bike. Balance bike ta esunnan sin pedal. Nos tabata tin esey, nos tabata tin 24 mucha cu a participa. Tabata masha leuk mes. Awe mainta nos tabata tin categoria di mucha, cu tabata di 7 aña pa 14 aña. Esey tambe bay hopi bon, super bon mes ta bay. Y aki un ora ni manera mi ta wak aki, nos ta bay cuminsa cu un ora y medio, nos ta cuminsa cu esun di 12 ora mes, e careda principal mes. Pa e categorianan di 2 persona, esey tin cash, tambe nos tin cash pa e grupo cu tin e lap di mas lihe. Y voor de rest ta gewoon medaya pa e ganadornan. Oye, oye!